pasta xe finìa, no xe più come na volta, ma xe proprio la qualità dela ristorazione che xe scadua, no? No ghe xe più quel'atenzione al servizio, a queo che ti ofri al cliente, ti capisi? Shamir, la scogliera al 7! Xe finì i scampi! E meti che gambareti, cosa vuto che i capisa sti quatro sonai? No, dicevo? No, che la qualità si è abbassata. Ma se pensa che la magior parte dei ristoranti qua a Venezia serve cibi precoti, ma se rendemo conto? Cioè, in pratica mettono il piatto surgelato in forno e via. Go capìo. Tre lasagne al 15! Se ga roto el microonde! Ma anche lei quindi serve cibo precotto? No, anzi, io posso dire con orgoglio di essere uno dei pochi ristoratori veneziani che porta ancora avanti un discorso di tradizione. Ma i ristoranti qua intorno? Prova a andar in ristorante da Nane, cucina tipica veneziana. Intanto el paron xe cinese, dopo te serve in toea un cameriere egisian e el piato te lo ga cusinà un cuoco bengalese. E te par de magnar sepoine in tecia fate da un bengalese? Dai! Ma anche lei ha Shamir in cucina. Ma no sarà miga la stesa roba, no? Shamir xe più venesian de mi, xe 25 ani che xe qua. Shamir, vero che te xe più venesian de mi? Che bono mi! Te ga capìo, eh?